Session 3.3, Identify various peripheral devices. In this unit or in this session, we will discuss the use of some input, output and storage device. Apart from the device talked of till now, there are some other devices that can be used in need. These devices are usually added to the computer when specialized requirement exists. For example, light pen. Light pen is normally not in use every time. It is used when some special requirement. This is used to draw figure on the screen. You might have seen the use of light pen during cricket matches, used by the cricket commentator to describe field position, etc. It is an input device. It is also used by the professors and lecturers, teachers while teaching. Plotter. Plotter is used to draw a precise picture for use in engineering application. The figure in plotter are drawn using pen. It is a vector graphic system, that is, it is not built using dot on the screen, but shapes are drawn using geometrical shape. Plotter are somewhat slower than printer. They are also more expensive than printer. This is the output device. Means plotter का उपयोग वहाँ पर करते हैं जहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग्स बहुत बड़ी बड़ी होती हैं. ज़मीन के नक्शे, बिल्डिंग के नक्शे जो होते हैं वहाँ बहुत बड़े साइज़ के होते हैं, जो कि प्रिंटर पे निकालना संभव नहीं होता. तो उस जगह पर यूज़ करते हैं प्लॉटर का. प्लॉटर बड़े प्रिंट आउट को निकालने के काम आता है, और इसका जो पेपर होते हैं ये भी अलग होते हैं. नेक्स्ट इज जॉयस्टिक. This is also an input device. It is usually used to play game on the computer. Speakers. It is an output device. It produces sound output from the computer. It is particularly useful when watching a movie or listening to a song on the computer. Microphones. Suppose when you want to input your voice or want to sing a song and store it on the computer, then we can use microphones. Microphones, they are input device. Then digitized tablet. Digitized tablet with stylus. These are useful in online teaching scenario or even during online discussion to explain a point. It comes with a digitized board and a stylus. You write in the board using the stylus. It is an input device. So our smart class board, they are the example of digitized tablet. सभी ने देखे होंगे स्मार्ट क्लास में जो बोर्ड हम यूज़ करते हैं लिखने के लिए. They are digitized tablet with stylus. Scanner. This is one of the more important input device nowadays. It is used to get the digital version of physical object. To hire, many companies often ask for scanned copy of the photograph or PAN card, driving license. It is the scanner that help achieve the digital copy of the document. मतलब अगर आपको अपनी मार्कशीट है उसको कंप्यूटर में स्टोर करना है तो मार्कशीट तो जाएगी नहीं, तो हम क्या करेंगे, मार्कशीट को स्कैन करके फिर कंप्यूटर में स्टोर करेंगे. सपोज़ यू वांट टू स्टोर यूर इमेज, अपनी कोई फ़ोटो है उसको आपको कंप्यूटर में डालना है, वो कैसे जाएगी, वो भी हम स्कैन करके डालेंगे या कैमरे से खींच के फ़ोटो डालेंगे. तो स्कैनर. देन प्रिंटर. प्रिंटर is an output device and is used to obtain a hard copy of certain document, or we can say it is used to obtain the result on a piece of paper. जो हम स्क्रीन पर देख रहे हैं उसी को अगर आपको पेपर पे लेना है तब हम यूज़ करेंगे प्रिंटर का. So in this session we have discussed some input device, output device, storage device. Let us see the summary. Light pen. Light pen is used to draw figures on the screen. Plotter is used to draw precise picture
for use in engineering application. Speaker produce sound output from the screen. Microphones, sometime called mic, and is used for taking sound as an input. Scanner is used to produce the digital version of physical object, mostly a document. Printer is used to print a document and thus get its hard copy. Okay. Next is Unit 3.4. In Unit 3.4, this is about performing basic computer operations. In this session, we will discuss how to switch on computer, how to shut down computer, and so on. It is easy to start the computer if all the electrical component of the computers are switched on. Pressing the switch on the system cabinet is usually enough. If the electrical components are not switched on, then follow this step. स्विच ऑन द मेन पावर बटन. सबसे पहले बोर्ड की स्विच ऑन करें. स्विच ऑन द यूपीएस. अगर यूपीएस से कंप्यूटर कनेक्ट है तो दूसरे नंबर पे यूपीएस की बटन ऑन करें. देन स्विच ऑन द सिस्टम कैबिनेट बटन. जो कंप्यूटर की कैबिनेट पे बड़ी बटन दी हुई है चालू करने के लिए, उसको ऑन करें. देन स्विच ऑन द मॉनिटर बटन और उसके बाद मॉनिटर की बटन ऑन करें. द अबव स्टेप are usually enough to switch the computer on and up and running. Now let us see the step to shut down. When your work is over, now you want to put the computer switch off. But if you directly switch off the computer, it will result in corruption of operating system and important files, and next time your computer will not start. So it is recommended to put the computer shut down, then switch off. Shut down is the process to switch off the computer. Now step to shut down the computer are as follows. Click on the start button on desktop. जो नीचे स्टार्ट बटन है उस पर क्लिक करें. देन क्लिक ऑन शट डाउन ऑप्शन. वहाँ पर आपको शट डाउन ऑप्शन मिलेंगे, उस पर क्लिक करें. देन इट विल टेक फ्यू सेकेंड्स और अ मिनट टू प्रॉपरली क्लोज द फाइल. द डेस्कटॉप विल फेड अवे एंड द कंप्यूटर विल ग्रेजुअली शट डाउन. Session 2, Operating System. In this session we will discuss the operating system, which is very important component without which no computer in the world will start. The computer is like a driver in the car. Operating system is like a driver in the car which govern all the operations inside the computer. Operating system is a software running on the computer. It acts as interface between the user and the computer hardware, because we know that computer works on binary language 0 and 1, and we give command in form of English commands. Like the computer cannot understand the English language and we do not understand the binary language, so it act as interface between the computer hardware and user. It is the most important software of the computer that make the computer usable by the user. Some of the tasks done by the operating system for the computer are process creation, process termination, memory management, disk management, peripheral device management, process management. It is rather complex task to write the operating system, so the general trend is to use some parent operating system and rewrite some of the essential routine in the core operating system. Some example of operating system are Linux, and it was written with the use of Unix as its kernel. Some popular operating system are Windows, Linux, Macintosh, Apple Macintosh. Currently we are using Windows 10. So these are about operating system.
Now let us see the different types of operating system. This is session 3, unit 3.4. Different type of operating system are DOS, Windows, Linux. As the operating system is rather complex software, different operating system usually emphasis on different thing. The different type of operating system are, first is time sharing. Time sharing, it is an extension of multi-programming. In this mode, the number of users operate online with the same CPU, but each use a different input and output terminal. मतलब एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम होता है लेकिन एक बार में बहुत सारे यूज़र को कंट्रोल करता है और उसकी वर्किंग प्रोसेस होती है कि वो जो टाइम है प्रोसेसिंग टाइम उसको नंबर ऑफ़ यूज़र पे डिवाइड करता है. सपोज प्रोसेसिंग टाइम इज़ 2 मिनट एंड द नंबर ऑफ़ यूज़र आर 10, तो इट डिवाइड 2 मिनट इंटू 10 इक्वल पार्ट एंड ऑन द प्रायोरिटी बेसिस और इन अ सीक्वेंस. जो पहले आया उसको फिर सेकंड नंबर, फिर थर्ड नंबर, फिर फोर्थ नंबर, ऐसे 10 तक जाएगा और फिर वापस 1 2 3 4 5 6 10, फिर 1 2 3 4 5 6 10 and it repeat this same process till the work is done. Second is multiprocessing. Multiprocessing means multiprocessing occur when a computer system with 2 or more processor can run more than one program or thread at a given time by assigning them to different processor. Like Windows is the example of multiprocessing. बहुत सारे प्रोसेस एक साथ चलें, दैट इज़ मल्टी प्रोसेसिंग. बहुत सारे काम एक साथ जब चलते हैं तो ऐसा कोई ऑपरेटिंग सिस्टम जो बहुत सारे काम को एक साथ मैनेज करता है, दैट इज़ मल्टी प्रोसेसिंग. देन कम्स मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम. मल्टी यूज़र मीन्स मैनी यूज़र. मल्टी यूज़र इज़ अ टर्म दैट डिफाइन एन ऑपरेटिंग सिस्टम दैट अलाउ एक्सेस टू मल्टीपल यूज़र टू द कंप्यूटर एट द सेम टाइम. विंडोज़ एंड लिनक्स आर मल्टी यूज़र. तो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही होता है लेकिन अलग अलग इनपुट आउटपुट यूनिट होती है. जैसे एक कंप्यूटर पे ऑपरेटिंग सिस्टम है, उससे कनेक्टेड 90 और 99 कंप्यूटर्स, इस पे ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है. तो एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम पूरे 100 कंप्यूटर को कंट्रोल करता है. सच टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम आर कॉल्ड मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम. Then comes GUI. GUI stand for Graphical User Interface. So the Windows on which we are working, that is GUI. In Windows, all the commands are available in form of small icons. And when you click on that icon, that program starts. है ना? तो the Graphical User Interface allow the user to have direct control of visible object and actions that replace complex command syntax. GUI is used by Apple Macintosh and Windows operating system.